Хаза хинна долуш долу Ӏибадаташ АллахӀ Дала Шен дуьхьа а дина, къобалдойла вайгара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Адамаш, джиннаш Ша кхоьллина ма дац, цара Шена Ӏибадат дархьама а бен. АллахӀ Дала Шена Ӏибадат дан кхоьллина ду вай. Дала Ша хӀунда кхоьллина ву, муьлхачу балхана кхоьллина ву, Ша стенна кечам бан безаш ву, Ша хьанна хьалха дӀахӀотта везаш ву, хууш хила везаш ву хьекъал долуш волу стаг. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: шайн догӀмаш АллахӀна хьалха дӀахӀиттадан кечделашни. АллахӀна хьалха дӀахӀитта кечам белашни, аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай-м хьан ду АллахӀна хьалха дӀахӀитта дезаш? Кхечу хьадисангахь вайн Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: шух хӀоранна а АллахӀ Дала жоп доьхур ду шуна, шунний Аса Далла юкъахь цхьа а толмаж воцуш. АллахӀ Дала хӀоранге жоп доьхур долуш ду вай. Цундела хьекъал долуш верг мила ву хьуна аьлчи, АллахӀ Дала Ша хӀумма а йоцучу хӀуманах хӀунда кхоьллина а хиъна, Дала Шена тӀебиллина хила болуш болу болх а, и муьлхарг бу а хиъна, Шега жоп доьхур, Шена хьесап дийриг хууш, оцу балхана кечам бар, оцу боккхачу балхана кечам беш верг хьекъал долуш верг ма ву иза. Сонта верг мила ву хьуна аьлча, иза дер ву, ша АллахӀ Дала хӀунда кхоьллина а ца хаьаш, шена ма-товва, шен дегӀан лаьа лаьарг деш, шен дегӀан там берг лоькхуш, Делан дозанаш Ӏаддитина, АллахӀ Дела вицвина дӀалелаш верг, иза дакъаза ваьлла стаг ву иза. Иблис каравахана стаг ву иза, иблисан ма лаьа лелаш верг ву иза. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай Шена тӀе боьдуш хила болуш болу некъах галдовларх. Цхьана замангахь цхьа Делах кхоьру цхьа къонах хилла. Цо шен дегӀан хьесап дар чӀогӀа долуш вара иза. Цхьана дийнахь охьахиъна, ванах, сан маса шо дара аьлла ойла йира цо. Юха шен денош 60 шо карийра цунна, шен маса шо ду аьлла, 60 шо карийра цунна, 60 шо ду шен, элира цо. Юха цул тӀаьхьа аса 60 шар чохь маса денош ду те аьлла, и денош дан волавелира иза. Дагара дан волавелира иза. Цуьнан карийна хьуна 31600 герга я кхин сов дала, эцу юккъехь, 31000 сов де карийра цунна. Юха ойла йира бах цо: хӀора денахь цхьа ледар ло а яьлла, хӀора эцу ден чохь цхьа къа бен ца латийчий а, ма боккха болх бу-кх ша Далла хьалха муха гӀур ву те, ма дукха къинош ду шегахь, 31000 къа а эцна АллахӀна хьалха ша муха гӀур ву те аьлла, вон хила охьавижира бах иза. ХӀора денахь цхьа къа бен ца лаьрра цо шен. Ойла ей вай, вай догӀмашна хьесап дай вай, вай дийнахь маса къа латадо те? Вай дийнахь масаза гӀийбат до те? Вай дийнахь хьарам долчуьнга масаза бӀаьрг туху те? Вай дийнахь хьарам долуш долчу хӀумане, вай ладогӀа бакъо йоцуш долчу хӀумане мел ладугӀу те вай? Вай мел хьагуллур дара те уьш? БаьӀнашкахь, хӀора дийнахь масийтта баьӀ кхин ца латош, довлий те вай? Вай къинош мел хир ду те тӀаккха? БаьӀ эзарнашкахь къинош эцна АллахӀна хьалха дӀагӀур ду те вай? Вай стага йина хила йолуш йолу ойла вай кхин чӀогӀа ян езаш ю шуна, хӀунда аьлча даимана Далла Ӏибадат деш, даимана шен дегӀан хьесап деш хила волчо, шен дийнахь цхьацца къа бен ца лаьрра шуна, вай кхин дукха ду шуна къинош. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Хьарам дерг Ӏаддита. Дела реза воцу белхаш Ӏаддита, валлахӀи, вай хӀаллакдан, вай жоьжахатен чу кхийса, юьхьарнехьа, жоьжахатен чу кхийса, валлахӀи, хӀара цхьа мотт вайна тоьуш ма бу. Тахана вай дола ца деш, вай дӀахецна хила болуш болу хӀара цхьа мотт тоьуш бу-кх вайна. Вай хӀаллакдан. Вай дикий гӀо узуш хенахь, вай мел дукха Ӏибадаташ дарх тахана санна вай мотт дӀахецна лаьттий, валлахӀи, вай де кхин къинош ца хьехош, вай матто летош долу къинош дазлур долуш ду шуна вай деш долу кӀеззиг долуш долу Ӏибадатах. ХӀораммо шена хьесап дойла делахь, дийнахь ас маса къа латадо те? Дийнахь Ӏибадат дукха ду те сан, я къинош дукха ду те сан? ХӀора дийнан Ӏибадат терза а хилла, и терзан тӀеделча ванахь сан диканаш дазло те, я вонаш дазло те аьлла, валлахӀи, вай догӀмашна вай хьесап деш ца хилахь, АллахӀна хьалха дӀахӀиттинчул тӀаьхьа эхь хир ма ду, тӀаьхь хир ма ду вайна. Вайга валар деанчул тӀаьхьа вайга юха тоба дойтур ма дац. Вайга юха Дела а хьехойтур ма вац. Вайга сагӀанаш а долуьйтур ма дац. Вайга дохко а довлуьйтур ма дац. Вай делха а йиш хир ма яц, вай тептарш дӀачӀогӀур ду. Цундела тахана вай дийна ду. Тахана дуьнен чохь ду вай. АллахӀе гечдар деха деза вай. Тоба а дина, АллахӀна тӀедеза деза вай. ХӀора буьйсанна дӀавуьжучу хенахь, тахана ас маса къа латий те? ХӀора буьйсанна дӀавуьжучу хенахь тахана мел ледарло елий те соьгара? Тахана мел диканиг Ӏибадат ди те ас аьлла, нагахь санна хӀора буьйсанна дӀавуьжучу хенахь хьайн дегӀан хьо хьесап деш ца хилахь, валлахӀи, хьайн ийман чӀагӀлур долуш ма дац. Ийман чӀагӀдина хила бош болу, шайн даккхий ийманаш долуш болчара шайн ийман чӀагӀдина некъ ма бу иза. Иштта бен и чӀагӀдалуш ма дац. Цундела шена хьесап дан деза. Тахана хьесап дойла ю хьан. Хьайн дегӀан хьесап дан, Ӏамал-Ӏибадатангахь сов волийла ю хьан. Веллачул тӀаьхьа Ӏамал-Ӏибадат дӀахедар ду, тӀаккха хьуна дийр ду хьесап. Тахана хьайн дегӀан хьесап дан йиш йолуш ву хьо. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана къонахчун хьехам беш, цо бина хьехам вайна а бу-кх, цуьнан умматна а бу-кх. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «اغتنم خمسا قبل خمس». Цхьа пхи хӀума, и пхи хӀума хьайгара дӀадаккхале, пхи хӀуманах пайда эцалахьний. И цхьа пхи болх бу хьуна, эцу пхе балхангахь хӀонц яккхалахьний хьайна, эхартан кечам белахьний хьайна, и пхи хӀума хьайгара догӀуш долу, цуьнан дуьхьал долуш долу кхин пхи хӀума далле хьалха. Дан хӀун ду те? ХӀун боху те вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга? Стенга сутара деш ву те вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Хьалхарниг цо боху: «شبابك قبل هرمك». Хьайга, хьайн ницкъ дӀа а баьлла, хьайга къаналла еана, хьо гӀелвалале хьалха, хьайгахь дегӀахь ницкъ болчу хенахь, хьо тӀахъаьлла волчу хенахь, хьо жима волчу хенахь, хьайн жималлех пайда эцалахьний, боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жималлех пайда эцалахьний. Къанвеллачу хенахь дийр дара иза-м бохуш, а къанвеллача нисделла, тоба а дина дӀанисдийр дара иза-м бохуш верг, Делан элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весетан ниса дуьхьал ваьлла иза. Вайн элчано хьоьга хьайн жималлех пайда эцалахьний боху. Къанвалале хьалха. Жималлехь ахь ца динарг къанвеллачул тӀаьхьа далур дац хьуна. Жималлехь хьайн дегӀ ахь марза ца диний, къанвеллачул тӀаьхьа хала хир ду хьуна. Цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисангахь уггаре хьалха хьаьнга весет дина хьуна аьлча, кегийчу нахе дина-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа: «وصحتك قبل سقمك». Тахана хьо могуш валахь, хьо лазаро хьийзош вацахь, цамгаро хьо вожийна вацахь, хьайгахь йолу оцу могушаллин мах хаий, оцунах пайда эцалахьний хьайна эхартана Ӏибадаташ деш, дика белхаш барций, къахьегалахьний, цунах пайда эцалахьний, цунна дуьхьал и хьан могушалла хьоьгара хьайоккхуш хила долуш долу цамгарш хьайна яккхале хьалха. И могушалла хьайгара дӀаялле хьалха, хьайгара йолуш йолчу могушаллех пайда эцалахьний боху. КхоалгӀаниг: «وغناك قبل فقرك». Тахана хьайгахь хьал далахь, дика болх бан хьайгахь ницкъ балахь, сагӀанаш даларца, кхин берг баларца, маьждиг дарца, хьуьжар ярца, Ӏилма Ӏамош болчарна гӀо дарца мел хир ду уьш? Дика белхаш бан тахана хьайгахь ницкъ балахь, хьайгахь хьал далахь, оцунах пайда эцалахьний, даиманна и хьал хир дац хьуна хьоьгахь. Даиманна вехаш хир вац хьуна хьо. Даиманна ницкъ хир бац хьуна хьоьгахь, хьайга къелаялле хьалха. И даьхни шен хан чекхъяьллачу хенахь АллахӀ Дала хьоьгара хьаоьцур долуш ду хьуна, и хан чекхъяьлла, и хьайгахь долччуьра пайда оьцийлахь боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь, кхоалгӀачу весетангахь. ДоьалгӀа весет вайн элчано боху: «وفراغك قبل شغلك». Тахана хьо паргӀат валахь, тахана хьо мукъа валахь, Хьайн мукъа вара алий, агӀор ца волуш, паргӀат а ца волуш, эца хьайн мукъаллех пайда эцалахьний, даиманна мукъа хилла а лаьттар вац хьуна хьо боху. ДоьалгӀаниг: «وحياتك قبل موتك». Хьайга валар далле хьалха, хьо дийна волччуьра хьайн дийналлех пайда эцалахьний боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча даиманна хьо хир вац хьуна хӀокху дуьнен чохь, хьан хан чекхъяьлла хьо дуьнен чу дӀагӀур ву хьуна боху. Ма хаза хьехам бу вайн Элчано бинарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма хаза чулацам бу цуьнан. Кегийчарна, баккхийчарна, шен дегӀахь могушалла йолуш болчарна, шайн дегӀехь акха ницкъ болуш болчу нахана, шайгахь тахана даьхни долуш, шайгахь хьал долуш болчу нахана, паргӀат болуш, дӀа белхаш беш гуттар а цхьа къахьоьгуш болчу, шайгахь паргӀато йолуш болчарна, тахана вайна массарна а, тӀаккха дерриге а чулоцуш, тахана вайга валар даза долу дийна долуш долчу вайн массарна а боккха пайда бу, боккха хьехам бу вайн Элчано бинарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана кегий нах а, Делан Элчан весет цара хьаэцахьара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан дин тӀеберзор бара уьш. Делан дин тӀеберзор бара уьш. Хьуьжаршкахь хир бара уьш. Ӏилма Ӏамош хир бара уьш. Шайн эхартан пайда долуш долу белхаш Ӏамош хир бара уьш. Маьждигашка лелаш хир бара уьш. Тахана шайн дегӀехь ницкъ болуш болчу нахана, шайгахь могушалла йолуш хила болуш болчаьргахь долу ниӀмат тӀех доккха ду, эца могушаллин ниӀмат хуур дац шегара могушалла дӀаяьлча а бен. Цара шайн могушаллех пайда оьцур бара, Делан Элчан весеташ тӀехь бозуш уьш хилча, шайн могушаллех пайда оьцур бара цара. Делахь, Дала хӀара могушалла елла-кх суна. АллахӀ Делан дуьхьа, Делан дин дуьхьа хӀун дийр дара те? АллахӀана хьалха хьаставала веза со, боданашкахь гӀеттина, маьждиге вахана, къахьоьгур дара цо. Шегахь хьал долуш болчара, дукхах болчара тахана закаташ дӀадалар чӀогӀа ледара бу. И кӀеззиг хила долуш долу эца закатах, окхул миллионашкахь долуш долу шен даьхнина тӀера и 2-ах процент яхьа а яхьа, хьа а яьккхина, эца мискачу нахана дӀа ца яллуш, дукха хьоладай бу вай. Кхана догӀучу къематдийнахь хаза нехан санна балех дер ду ца, хӀунда аьлча и закат, эца хьан даьхнех, общий хьан даьхнех 2-ах процент, эца даьхнех хӀора шара ахь охьайилла езаш хила йолуш йолу и дакъа, иза кӀеззиг хила йолуш йолу и кусок, АллахӀ Делан хьакъ ду иза, мискачу нехан хьакъ ду иза. И дӀа ца далар чӀогӀа балех дер долуш ду. Мукъа бу вай тахана хаза нехан санна. Хьалха дено сарралц бох бо Ӏарз ма-еллина охьаэгара. Тахана буьйсанна са хиллалц сема Ӏа вай, хӀунда? Денахь къахьоьгуш доцу дела. Денахь къахьоьгуш ца хилар билгало ю са хиллалц сема Ӏа валар. Мукъа ду вай, тахӀажжуд ламазаш дойла ю вай, буьйсанна, тӀаккха кхиболу белхаш болу ю вай, буьйсанна пхьуьйра ламазе дахка йиш ю вай, Ӏуьйранна ламаз дой дӀадуьйшуш бу, дукхах болу нах, инзаре дукха нах бу Ӏуьйра ламаз дина дӀабуьйшуш тахана. Эца ламазе ша, ламаз хан хиллалц сема Ӏийча, Делла дахь, АллахӀ Делан эхь ду-кх хӀинца. Ламаз ца деш, маьждиге ца воьдуш, сан муха ву, массо а меттехь ма дай вай маьждигаш. Делла маьждиг чу а вахана, эццахь ламаз дай мукъа вижий со аьлла, Делах эхь ца хета вайна. Тик олий, тик, тик, тик олий, ши ракаӀат дой, тап олий дӀадуьйшу вай. Шен дегӀан лааман, шена синкъераманна, шена хьош хила йолуш йолчу хӀумане хьежарций а, дууш, молуш а, са хиллалц. Хьан могушалла ю хьоьгахь, са хиллалц Ӏан мегаш ду хьо, амма маьждиге а вахана цигахь 20 минот яй йиш йолуш вац хьо. Иза декъазалла ю иза. Вай декъазалла ю иза. Вай гӀийла хилар ду иза. Вайгахь ийман ца хилар ду иза. Вай Делан Элчан весеташ тӀехь доцуш ца хилар ду иза. Дуьйцу вай. Делан Элча, о, Делан Элча, багахь. Багахь дуьйцу вай. Багахь мунафикъинаш ма дийцина шаьш Делан Элчаниг, саллаллаху Ӏалайхи, хьо бакъ элча ма ву. Оха тоьшалла ма до, хьо бакъ элча ма ву бохуш. Элчанега и ма баьхна цара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь деа багахь бахарх кхачо ма яц, Дала бохург, Делан Элчано бохург, и лелош хьо ца хиллача. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Тахана дийна ву хьо, даимана хир ма вац хьо дийна. Вай цхьа а шегахь шеко йоцуш бох ма бу, и валар вайга хӀоранна догӀург хилар, вай хӀокху дуьнен чу дӀахьург хилар. Дукха хан ма яц, 30 шо тӀехьа довлийна шо чохь, вай маьждигаш чохь а кхин нах ма бара. Бацара. Тахана кхин нах бу хӀокху чохь. Кхин цхьа 40 шо даьлча, хӀокху чохь кхин нах хир болуш бу. Вай лаьттахь хир ду, лаьтто диъна хир ду вай, нӀаьнеш диъ дӀадевлла хир ду вай. Диснарг хӀун хир ду вайна? Вай дина, тахана дина долуш Ӏибадат хӀара ду-кх. Тахана вайна дазделлехь а, валлахӀи, и бен вайн, иза каш чохь карор долуш ма дац. Къахьега деза хӀай. Делан элчан весеташ тӀаьхьадаза деза хьажойша, маьждигаш. Мел даккхий маьждигаш ду вай юьртахь. О махкахь массанхьа маьждигаш ду. ЖамаӀаташ яц вай. ХӀокху юьртахь Делан къинхетамца мел хилла жамаӀаташ ю. Цхьайолу меттигашкахь амма я яц жамаӀаташ. Я имам вац цу чу вогӀуш. Я цхьа а вац цу чу вогӀуш. И азан деш верг веда а веда, ша азан дой, я ша ламаз дой, дӀавоьдуш ву, эхь дац иза. Оцу юьртан эхь дац иза. Оцу юьртахь болчу нахана эхь дац иза. Тахана ара ца валийта хьо. Ара вала ца мега хьуна. Хьан вуьту, кху новкъарло йогӀун тахана ваха а вахана, Алла, Делан дуьхьа. Фард ламаз дина, Далла хьалха хьасталуш вахана вогӀур ву-кх со аьлла, ара вала хьуна, те новкъарло йо. Дукхах болчарна церан кийрахь долуш долу джинаш новкъарло йо шуна. Джинаш ду вай кийрахь. Ца дахало вай. Са хиллалц телефон кегло вай, къанбеллачарна, а маьждиге ца дахало вай. Валлахи, кху дуьнен чу дӀа а гӀур ма ду вай, дохко дойр а ма ду эзбалгӀан. Тахана къанбелла нах буй, 70 шарина кхаьчна хила болуш болу нах, са хиллалц телефон кегош бу-кх. Дукхах берш-м бу, цхьаберш-м Далла Ӏибадат деш бу. Телефон кегош бу, тӀаккха Ӏуьйра ламаз хьанна хала хилале дӀабуьйш бу, тӀаккха мах хьакхеччина Ӏуьйра ламаз деш бу. Цуьнан гӀуллакх ца хуьлу, АллахӀ Делах эхь хета. Хета АллахӀ Делах эхь. Тахана Ӏуьйра ламазехь, халла хӀара цхьа муха хьабуьзза оха, шуна эхь ца хета? Вайна эхь хӀунда ца хета? ХӀун ца валало хьо? Валлахи, суна за кхин муха баха деза, чӀогӀа баьхна, хьостуш баьхна, хаза деш баьхна. ХӀокху чу даккхалуш дац. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела хьоьга хьан боху хьуна, хьайгахь могушалла елла, хьайн могушаллех пайда эцалахь, хьайн могушаллех пайда эцалахь бохуш, валла лела бохург дац иза. Са хилла цемӀе бохург дац иза. Ӏибадат де хьайн могушалла йолчуьра хьайгахь. Хьо жима волу, хьайн жималлех пайда эца, даимана жима хир вац хьо, къанлур ву хьо. Хьо мукъа волу, хьайн мукъаллех пайда эца, хьо дийна волу, хьайн дийналлех пайда эца боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайда эца, кхана догӀучу къематдийнан пайда бе хьайна боху, Ӏибадат де хьайна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана даккхий къамелаш дара вай, кош Ӏазабах кӀелхьардевр дац шуна, жоьжахатин Ӏазабах кӀелдевр дац шуна вай, даккхий къамелаш динера аьлла, и ялсамане даккхий къамелаш динчарна кечйина яц шуна. «أعدت للمتقين». Дуьнен чохь шена хьалха хьестабеллачарна. Дуьнен чохь шех кхера хила болчарна. Дуьнен чохь шена муьтӀахь хила болчарна. Кечйина ю ша боху сийлахьволчу АллахӀ Дала и ялсамане. Валлахи, ойла е волавелча, массо а маьждиг жамаӀат чохь мел вогӀу, мел ца вогӀу, хьожуш ву со даиманна. Уггар дукха эхь хӀун ду хаьий шуна? Эцу маьждиг пенах дӀа а хӀоьттина, эцу пенацани, эцу маьждиг дозанцани Ӏаш хила волуш волу стаг эцу маьждиг чу ца вар, и дукха ирча хӀума. И ю-кх лицемерий. И ю-кх боьхалла. Массо а маьждиг гонахьа, уллехь болуш болу нах дукхах берш маьждиг чу богӀуш бац. Хьан вогӀург мила хуьлу? До дехьара хьан текхаш хир ву цхьа пекъар, до генара хьан вогӀуш ву цхьаъ. Иштта арахьа болуш болчу наха хьал дузу кхара маьждигаш. Яа дац иза. Муха Ӏийр ву вижина? Уллехь, луллахь, АллахӀна Ӏибадат деш, Делан гергара нах болуш. Шена уллехь маьждиг долуша, вижина муха Ӏало те, и муха Ӏа Ӏа те, и муха вахьа ваьхьа те, боккха боху бу-кх цуьнгахь берг. АллахӀ Дала даккхийчу неӀматашкахьа, даккхий неӀматаш делла вайна. И дукхах долуш долу неӀматаш вай тидам беш дац шуна, церан тергам беш дац шуна, царна хам беш дац вай. Делахь АллахӀ Дала Ша къинхетаме хиларе терра Шен неӀматаш дӀа ца хедадо вай. Уггар даккхийчу неӀматашха до хьуна АллахӀ Дала кху дуьнен чохь хьуна яккха елла хила йолуш йолу хан, доккха неӀмат ду хьуна иза. Оцу неӀматийн мах хуур бац хьуна кху дуьнен чу дӀавахана хила волчунна а бен. ХӀо дуьнен чуьра дӀавахана хила волчунна а бен, тахана хӀо дуьнен чу ахь йоккхуш хила йолуш йолчу оцу херан неӀматан, цуьнан мах а хуур болуш бац хьуна. ХӀара хан, хӀара неӀмат, и хан АллахӀ Дала хьуна делла хила долуш долу и неӀмат, иза бахьана ду хьуна, кхана догӀучу къематдийнахь хьо декъала хила а, дуьнен чохь ахь цуьнан пайда эцнехь, эрна ахь и ца йиънехь, кечам ахь бинехь. Иштта и бахьана ду хьуна хьан дакъазваларе нагахь санна, ахьа эрна яйинехь, баккъала а, бусалба вежарий, иза ю шуна ниӀматул вакъти, АллахӀ Дала хьуна елла хила йолуш йолу хан ю хьуна иза. Эцу хенан мах тӀех чӀогӀа болу дела, АллахӀ Дала вайга само йоьдучу Къуръан чохь эцу хенца дуйнаш биъна-кх. Цхьанхьа вал Ӏасри аьлла, АллахӀ Дала дуй биъна хьуна, малхбуза хенца чӀагӀо еш ма боху ша аьлла. Хенца чӀагӀо йина АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь: «Вал лайли иза ягӀша, ван нахари иза таджалла», денца, буьйсанна чӀагӀонаш ма ю ша бохуша, де, буьйсий, цаьршинна царна чӀагӀо йина АллахӀ Дала, хӀунда аьлча и де, буьйсий цуьнан мах тӀех боккха болу дела. И Ӏуьйренаш, и суьйренаш хьуна даимана йогӀур яц хьуна. Ӏуьйренаш мах хаа лаьӀний цуьнан, хьан хӀора Ӏуьйре чекхйолуш ю хьуна, суьйренаш мах хаа лаьӀний цуьнан, хьан хӀора буьйсе чекхйолуш хьуна, чекхволуш ма ву хьо денна. Хьо стенга хьоьжуш ву? Хьо мила варе хьоьжуш ву? Хьо хьан хьайна хьехам баре хьоьжуш ву? Цхьа корта хӀума тоьхна, тентак йолу хӀума санна Ӏаш ду-кх вай. Тамашийна болх бу-кх вайга берг. Вай стенга хьоьжуш ду те? Вай валарш са го те вайн? Вайн юкъахь йолу цамгарш са го те вайн? АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Хьасанул Басри, Дала къинхетам бойла цунах, цо аьлла-кх: «ХӀай Адам доьзал», аьлла. «ХӀай Адам доьзал, хьо денош ду хьуна», аьлла цо. «Хьо денош ду хьуна, цхьа де дӀа массаза долу, хьо чекхволуш ву хьуна, хьо кӀезиглуш ву хьуна», аьлла-кх цо. Цундела вай хенаш-м хьан ю дукха чекхйолуш, хӀара рузбанаш даа ларош дац вай ма. Хан дӀайоьдуш ю. АллахӀ Дала Шена дика болх бинарг мила ву боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнга цхьамма хаьттира: «ХӀай Делан Элча, айюн наси хайр, нахана юкъахь диканиг мила ву алахь?» аьлла. Элчано элира хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман тала Ӏумруху ва хьасуна Ӏамалуху». Ша дуьнен чохь АллахӀ Дала шена дуккха хан яккхийтина, эцу яккхийтина хила йолчу хенан чохь хаза Ӏибадат динарг, и уггар гӀолехь верг ву хьуна, элира Элчано. И уггар гӀолехь верг ву хьуна. Юха эцу къонахчо элира боху, Делан Элча: «Фа айюн наси шар?» ТӀаккха нахалахь уггар вониг мила ву аьлла. ТӀаккха Элчано элира хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман тала Ӏумруху ва саа Ӏамалуху». Ша дуьнен чохь дуккха ваха а ваьхна, амма Ӏибадат вон хилларг ву хьуна уггар вониг, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца хьайга хаттар делахьний, хьайн хан яхъеллехь, я хьо дика ваха, хьо дуьнен чохь вехаш валахь, Ӏамал-Ӏибадат дарехь совваьлла ву те хьо, я Ӏамал-Ӏибадат дарехь гӀелвелла ву те хьо? Метта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къастам бина вайн хӀоранна, АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Цундела дуьнен чохь хьо дуккха ваха а вехаш, дуккха Ӏибадат динарг, иза гӀолехь ву аьлла, иза веза ву аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма хӀетте а шена хан еллашехь, АллахӀ Дала дуьнен чохь шена дуккха хан еллашехь, хӀетте а Ӏибадатангахь вон хила волуш волниг, къинош летош хила волуш волниг, Дела хьехавар дицдина хила волуш волниг, АллахӀ Дела вицвинарг, иза вониг ву аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Баккъала дуьнен чохь са йоккхуш верг мила ву хьуна аьлча, АллахӀ Дала шена елла хила йолуш йолу хан, и эрна ца йогӀуьйтуш, цунах мелла а шена эхартан пайда оьцуш, шен ялсаманин даржанаш хьаладаха гӀерташ, шен ялсамане кечъеш къагош, эттахь къахьоьгуш верг, шен Дела шена реза веш хила долуш долу массо а белхаш беш верг, и хьекъал долуш ву хьуна, амма Ӏехавелларг мила ву хьуна аьлча, иза ву хьуна шен ханна АллахӀан ша гена мел воккхур волуш волчу хӀумангахьа шен хан йойуш хила волуш волниг а, иза галваьлларг ву хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шиъ ниӀмат ду хьуна адамашкахь хуьлуш, дукхах болуш болчу нахана эцу шина ниӀматан мах ца хаьа хьуна аьлла. ХӀун ши ниӀмат ду уьш аьлча, ас-сиххьату вал фарагӀ, могушалла ю хьуна, мукъалла ю хьуна аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела дуьне зама чӀогӀа кӀеззиг ю, адамо йоккхуш йолу хан чӀогӀа кӀеззиг ю хьуна, ва ла будда минар рахьил, хьуна лиъча а, хьуна ца лиъча а, кху дуьнен чуьра хьо дӀаваха везаш ву хьуна. Абу Саламас, Абу ХӀурайрас дийцина долуш долу хьадисангахь, Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматан оьмар, цо дуьнен чохь йоккхур йолуш йолу хан ю хьуна, 70 шаренга а хилла, эцу юккъехь йолуш йолу хан ю хьуна, элира цо. 60 тӀера 70 шаренга иштта эцу юккъехь йолуш йолу хан ю шен умматан хан. Ва акъаллухум ман яжузу залик, кӀеззиг бен хир вац шуна, эцу 70 шаренга дехьа болуш берш кӀеззиг хир бу хьуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана 60 шаренга довла могушалла ма ца тоьа вайна. Тахана долуш долу хьолаца дӀаоьхуш ду вай, кегий нах бу вай, инзаре дукха дӀаоьхуш, бакълуьйш ву Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха 100 шаренга, 110 шаренга, 115 шаренга дӀабоьлхура, тахана и могушаллаш дӀаелла вай. Дуьнен чохь яьккхина хила йолуш йолу хан кхана долчу къематдийнахь чӀогӀа кӀезиг хетар йолуш ю. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها». Оцу къематдийнахь, и къематде шайна дӀахӀоьттина, шайна билгалдаьлча, и къематде шайн бӀаьрга шайна гича, царна шаьш дуьнен чохь яьккхина хила йолуш йолу хан хетар ю хьуна, цхьа Ӏуьйре, цхьа суьйре санна, цхьа кӀеззиг хан хетар ю царна аьлла. Цундела, бусалба вежарий, вай хӀоранна дӀахоийла, хӀора а АллахӀна хьалха дӀахӀуттур волуш хилар, вай дуьнен чохь яьккхина хила йолуш йолу хан АллахӀ Дала цунах вай жоп доьхур долуш хилар. ХӀун бух бу цуьнан аьлча, элчано боху хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع». Кхана долчу къематдийнахь, я ялсаманен чу вахийтина, я хьо жоьжахатен чу вахийтина, хьесап дечу меттера хьо меттахвер вац хьуна, диъ хаттар хьайга даллалц аьлла. И диъ хаттар дийр долуш ду вайх. Эцна уггар хьалха, эцу диъанах уггар хьалха хьахийнарг хӀун ду? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «عن عمره فيما أفناه». АллахӀ Дала жоп доьхучун уггар хьалха хьоьга хоттун дерг ду хьуна, ас хьайна елла хила йолуш йолу хенаца хӀун пайда ийцира ахь? И хан муьлхачу агӀо хьовзийна яйира ахь? Шена Ӏибадат дарехь, я шена Ӏесаваларехь, аьлла, тахана вай Ӏуьйренаш, вай суьйренаш АллахӀ Дала вай уггар хьалха жоп доьхур долуш, цунах жоп дала дезаш ду-кх вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, валлахӀи, Ӏибадатан чӀогӀа кӀеззиг хан ма ю вай. Ӏибадат деш болчерий, Ӏибадатан чӀогӀа кӀеззиг хан йолуш, эрна хенаш чӀогӀа дӀаоьхуьйтуш ду вай. Цундела эрна хенаш дӀа ма эхийта, са хиллалц телефонаш кегош, телевизоршка хьоьжуш эрна хенаш дӀа ма эхийта. АллахӀ Дела хьеха вай. Хьовсал, маьждиге дахка 20 минот ца тоьа вайна. Тахана киношка хьоьжуш бу инзаре дукха нах. Цхьана кино хьаьжча цхьа сахьт, ах сахьт, ши сахьт хан еза. Эцу шина сахьтана, эцу кино хьаьжна, ши сахьт дайара, иза ша цхьа дика бох беш санна хеташ, иблисо эцу хьоле даьхна ду вай. Дин дуьйцуш ма ю иза, иштта цхьа истори юьйцуш ма ю иза бохуша, шена некъаш лоьхуша, уьш къонахой хила хьуна хьагойтуш еш, зинаш деш, боьха зударий ю шуна. Бусалба дин доккхуш ю бохуш хила йолуш йолу хӀумаш тӀехь. Тегаре иза боьха хӀумаш ю шуна. ТӀера шайн тӀера хӀумаш дӀаяхча, тӀехь ерг наколкаш йолуш боьха хӀумаш ма ю уьш. Царах Ӏеха а белла, царах, цаьрга а хьоьжуша, дийнаш баьӀ сериш йолуша, цаьрга хьоьжуш йойуш хила йолуш йолу хан гуш яц вайна. Ат ламазе даха йиш яц-кх вай. Я цхьа дикачу балхе арадовла йиш яц вай. Дикачу агӀор хьовзо йиш яц вай. Эцу цхьана кинога а хьаьжна, ши сахьт дойучул а, валлахӀи, охьа а хиъна, дуккха ламазаш дийр ма ду ахь, дуккха Дела хьехор ма ву ахь, Делан элчанна инзаре масийтта эзар салават дуьллур ма ду ахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валлахӀи. Хьуна гӀолехь дерг и ма ду хьуна, тахана хьо телефон хьа а эцна, эццахь чу а воьлла хьо арха, хьуна цунах пайда а хир бац хьуна, АллахӀо вайга эцунах жоп доьхур долуш ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏамал-Ӏибадатангахь совдохийла вай, вайга валар деанчул тӀаьхьа, вай тӀаьхьататтахьара багӀарх АллахӀ Дала вай хӀун эр ду: «ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها». Хьан хан тӀекхаьччул тӀаьхьа, ша цхьа а дегӀ цуьнан хенан тӀаьхьатоьттуш дац хьуна, цхьа а дегӀ ша тӀаьхьатоттур долуш дац хьуна, эр ду вайга. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь ма-аллара: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله». Шу даьхнино а, шу доьзалш, шу белхаш а, шу хьаьдда-девдда леларо а, шу АллахӀ Далла Ӏибадат дарх шу дӀа ма хьовзадайталаш шаьш. АллахӀна Ӏибадат дарх шаьш дӀа ма хьовзадайталаш. АллахӀ Дела хьехаварх оцу белхаш шаьш Ӏеха ма дайталаш. «ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون». Амма оцу шен белхашций, шен даьхнашций, шен доьзалшций, шен синкъерамашка а ша Дела хьехавайтарх ша дӀахьовзавайтинарг мила валахь, иза дакъазваьлла ву шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, дакъазваьлла ву шуна иза. «وأنفقوا مما رزقناكم», ша шайна делла хила долуш долу даьхнех сагӀанаш лолаш, «من قبل أن يأتي أحدكم الموت», шайга цхьаьнга валар далале хьалха, тӀаккха цо багӀа а багӀа, «فيقول», цо бохур ду шега валар деанчу хенахь: «رب لولا أخرتني إلى أجل قريب», сан Дела, цхьа жимма хан лахьара ахь суна, цхьа жимма хан елла елира ахь суна, хӀун дан воллу иза? «فأصدق», сагӀанаш лур дара ша. СагӀанаш лур ма дара ша, «وأكن من الصالحين», хьан дикачу лайшех хир ма вара ша. Цхьа жимма хан лахьара ахь, бохуш долу и валар хан шайга тӀекхачале хьалха кечам белаш, «ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها», амма шен хан тӀекхаьччул тӀаьхьа ша цхьаьллиг цхьа дегӀ таттанне тӀехь тотту боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна массо а дика белхашка. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.